Sampah hacungni sok faise garuk surungaise tabo ke agurtala thangna nai dongkha gan rizamnani bage rupini gan ang bai sapon rizabe ko bono phas babo hai ke ongnai saiman liya hai bono try khainai best ni bage aya borok sai tongkha mai bo akran bajabai semai macha sum mai rok saiman liya ani mukhang nai gari bothoroi bang mani sailap kore auke kotalong khor pika kotal mai khujang mane tabuk mai rok machayo nai tong di chini piatiu tini oro thangoi musanai jar borok onge ke ang tanggalak mane obo tamong khangke borokni gandi sapnai mani bini bua sajawai tongkha ta miya engke emergency ke ano sakhangke angbo let's go hinai sakhangke ba thana nai khata tapke bahai ke matong nai ani video rong nai tong di paiasa ini bezal ini kon sulbo jaga hai par mitma kampur thanga khadule ni bai makeup hai ke tai phukha khamta na ko tini ni kun makeup hai je ko hai par bari na thunga ka dam ni powder matra oke puri tu jana trija tahu bono makeup khai kana tabo ke program ro kisa misanai chung bare phaiye borok manui phama jaga haplaikha ang tan pur musaman jaga tangai gan ro rile olo ke copyright rok phainai amon bagai ang gan ro rile sudu kisa music lawai apps ni abo kisa fix khaika ta sukse engke naitong di chini video nai de oro photo ro kobangma tongo borok drawing khaimani painting khaimani asuk dam 800 rok
1300 1500 naile nai thogo nai do borok khai paila de hinsukha chungle arang pokori hingke ba gorib hingke ba pailai mandia chungkhai haipono oro buphang ni rok bo tongo ta warok bai buphang rok bai chekap rok bai swnamani ekdom naithok bahai jani swnamkha borok borok drawing khaimanma chini borok ni bo drawing kwbangma tongo ro deborma jamatia koloi hinui suijak tongo ta haibano kaham khe ang naijakliya tabo khe buphang tamong khabo chini kok bai ekdom khum rok bo naithok tongo hinkhe ani video rok norok naithokjak hangkhe like rok khaidi subscribe rok khaidi hinkhe dinini video khe asuk jora no ang nai